Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. It's your special day, time to celebrate. You're another year older, don't you hesitate. Cake and candles. Happy birthday, Ate Missy. More birthday and more blessing to come in your life. I love you. Happy birthday Langga Mishi. More birthdays to come. Dito lang kami para sa iyo. Happy birthday Biminbo and I. Thank you. Happy birthday Langga. Flowers for you. Huwag hinaot na ma-appreciate ni mo ang akong small decoration. Dinali-dali lang. Once again, happy birthday from Dayan. Huwag enjoy lang sa imong birthday karon. Hinaot na katagan pa ka dughang katuigan. More birthdays to come sad. Hinaot na ang Ginoo magauban diha kanimo. Naalang mi permi imong mga amiga, imong kapamilya diri sa imo. God bless you always, Langga, and enjoy your special day. I love you. Love you. Bye-bye. Amore, birthday ni mo rondo. Siya nga kanang kuan ay dili ba jud ko hilig ingon nin ani kay uihan kay ko. Pero si Bustaki og si Auntie Lovely ay sige ko nila kuliton sa box nga magbatdog daw ko video greetings. Hay, wala jud ko mahimo. Bitaw amore ay happy birthday kanang wish na ko sa imo kanang padayon sa pagkamaayo kanang syempre dili jud naman gid na mawala ang imong kagwapa na man gid na kanang stay humble then kanang I hope makanang tagaan pa ka og kanang taas pa nga kinabuhi kuyog imong mga pamilya dayon ano pa kanang thankful ko as in thankful gid kay ko walay kanang kuan na dili ni bakak dili ni ulog-ulog kanang thankful ko nga nag-ilata kay kanang as in sa panahon pag gitulong nga kanang kuan ko kanang lugmok kay ko ba naa ka kanang wala ko nimo kanang gipasagdan ba for me ka maminaw din kanang sa akong kaartihan sa akong ka dramahan nagpaluyo jud ka sa ako amore no thankful gid kay ko ana amore ay as in grabe kay ko ka thankful then unsa pa man kanang bitaw amore no maura man siguro then kanang again happy birthday and I love you balag hilas. Happy birthday sa akong gwapang amiga, Wailain, Mishi. Enjoy your day and God bless you always. I miss you a lot. Na umta magkita na ta and hope matulaan pa ni Lord of us ang kinabuhi. I miss you. Cake and candles, presents and joy. Happy birthday, Mishi. I miss you so much and God bless. Enjoy your day and hope na magkita tagbalik ko. I love you. Salamat sa inyong pagbutan. Stay pretty and I miss you so much. Hi, Honor Mishi. On your special day, may you surrounded by the people you love and memories that make you smile. You deserve all the happiness in the world. Happy birthday, Mishi. Mama chup chup. Hello, Mishi. Happy birthday. I wish you more birthdays to come and more candles to blow. Kanang ano kayo ko, Mishi, na nakaila kayo taka kay ipaminaw jud nimo akong mga dama-damas kinabuhi. Thank you kayo, Mishi. And amping di kanunay sa imong trabaho. And unta imong mga wishes matupad. Unsa pa man ha. Basta mura to. Thank you sa imong kuan. Masing bag-o lang ta nagkaila. Pil kaayo na ako na murag dugay na gani ita nagkaila basta daw ita mag istoryahan na kay paminawon jud ko nimo ana ba nya mga advices nimo. Thank you kayo. And I love you so much. Happy birthday.
Happy birthday, Honor Mishi. God bless. And more candle to blow. Ana, amping kanunay dito. Imong trabaho.